El ganador de la llamada personal de esta semana fue Martín Colli. Mirá con quién hablaba y cómo lo hacía. ¿Cómo están? ¿Eh? Ay. Es el sol de Cañuelas que me pone bien. ¿Estás embalsamado, abuelo? Hablá. Que estoy mirándote y escuchándote que así como andás, quiero saber. ¿Vos cómo andás? ¿Bien? Y yo sí, todavía voy. Che, abuelo, no sabés Abuelo, la morocha que conocí acá adentro, mirá. Así. No me digas. Así, te la voy a llevar, ¿querés? ¿No tenés otra para mí? No, abuela. Nos alegramos mucho. Bueno, Está bien. qué grande, viejo, qué grande. La verdad es que me pone muy contento. Me pone muy contento porque los veo súper seguidos siempre y ahora hace rato que no los veo. Bueno, vieji, nos vemos. Nos vemos. Los amo mucho. Los amo mucho. Pásenla lindo. Chao, viejo loco. Chao, vieja. La verdad es que me pone muy contento.